Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Lesson number 36. Ótade hotár parts to ana giyé. Onorare noun giyé, noun diya giyé, adjective diya giyé. Toi pronoun, samnam hode, samnam hodiya no. Toi pronoun honiyo hode, sai añára. Example. Pronoun honiyo hode. I, añí, me, añár, añáre, me hoilé añáre, my, añár, mine, añár, nizor. Toi Arekkán ki? You, you. Toi you are, tor. Toi ere tui, tuáñra. Tui, tuáñra aiccé, tuáñrar. Toi aiccé de ki? Ibár mazé aiccé de tuáñr. Tuáñr. Toi arekkán mazé ki aiccé? Arekkán mazé ki aiccé? Yours. Tor. Nizor. Toi arekkán ki? Ar hoón. He, híte, toi him, híbare, híbare hoibo, híbar lai hoibo. His, híbar, hítar. Tar baade ar ki aibo? Ar ki aibo? She, híba. Her, híbar. Maiyafua. Toi hers, híbar nizor. Ar ki? It, yián, yiánor. Toi ar ki? We, añára, añárar, añár. Endilla hono give me, añáre, añárar. Endilla hono hotá no, añárar. Endilla gori, give us a pen hoile, give us some pen hoile, añáre kissú holom de hén no hoine. Ei bepare añárar kissú holom, añárar hoile. Añárare. Toi ar ki? Ours, añárar. Ibá de añárar, ibá de añárar. Toi areggwá asé our, our, sorry, keyboard. O U R S, our. Our hoile añárar, ours hoile añárar nizor. Te ar ki, aró ekku sai. You, you hoile tuñí ekzon, tuñí. You, you hoile tuáñra, beci. Toi they, they hoile tara, them hoile tarare, their hoile tarar. Te their, theirs hoile tarar nizor. Toi inore ki hoibo? Pronoun hoibo. Beggúne pronoun hoibo inore. Te ekkán ekkán example di. He is. Toi héçe baf aibo, baf. Onora hoi. Baf lamar mazé bodoi, toi ere hoóla zoruri. Is, is hoile, zenno ki hom mazé asé, samne hom mazé, híba mazé estemal goribo. Ar zenno ki samne mazé, samne mazé giya hudu nai, bec hudu nai. Ítara, ítara hé bec nai, ine mazé iba use goribo, estemal goribo. Toi bade am, am iba hoile, honno mazé I loire use goribo iba. Hottí zai mazé I D use goríbo. Hondilla thík asé, onora sai. He. He hoilé uggúa né beci? Uggúa. Ekzon. He is my best friend. Te he hoilé añár best friend, best hoilé ki? Bála fuañijja. He hoilé añár bála fuañijja. Thík? Ere asé de yián asé de, subnoun yián hoó de pronoun. Yián hoó de pronoun. Toi arekkán ki sai? Him, him hoilé ki? Give him respect. Respect. Give respect to him. Te híbare izzot do. Híbar. Óiye? Toi ibá mane ki óibo? His mane ki óibo? His hoilé híbar bafor nam, sorry, father's name is Khan. Híbar bafor nam óilde Khan. Toi ere ki aiccé? Subnoun óilde, ere ekkán subnoun aiccé. Yián óilde subnoun. Toi yián óilde subnoun, pronoun. Toi ere zetún lal de, hín pronoun. Toi ehón ore zai, lamot zai. Lamot mazé she, she hoilé maiyafuare use, estemal gorí de. Saiyó, morotfuaindóre she hoiba, morotfuaindóre she hoiba. Morotfuaindólla ibá use goríbo. He, ibá óilde maiya. She is my sister. Ibá óilde añár boin. Toi she ki aiccé? She aiccé de. She ki aiccé? She óilde pronoun. Toi arekkán ki? Her. Her hondilla use goríba? Her, her hoilé híbar. Híbar nizor. Toi that this bag be bag belong to hers. Toi bag ki bóilde? Híbar. Nizor óiduwa. Híbar. Toi ibá ki aiccé? Subnoun aiccé. Pronoun. Toi arekkán zai. Its. Its hoilé ki? Yián. It is good. Ke, yián ekkán dótolla it aiccé. It is good to eat. Yián bála. Yián háito bála. Toi it subnoun aiccé. Toi endilla video re onora sentence banaiba. Onorare bout bála lage de, hín loi banai fariba. Toi we. We hoóde beci né hom? Beci. Toi onora hoi diba we, na, is, are. Toi ere beci asé de we hoilé añára we are worker. We are worker hoilé añára ham goróya. Amola. Toi we óilde pronoun. Toi endilla gorí gorí bout sentence uggwá dahá zaibo, endilla gorí gorí use estemal goríba. Toi ere eggwá asé de I am, I óilde bole sar man. I. Oke, I. Ere I di. Amar I aibo. I am mazé honodin, onnottú zodi Helping verb, helping verb aiyé de chapter mazé hoiyum, ar chapter uggwá aibó de, abar aibó de, lesson ibá mazé hoiyum. Verb ki buli hoilé. Te ehón ki? He, I mean, I am a boy. Añí uggwá morot, añí uggwá fua. Toi I, I ki aiccé? Sobnam aiccé. Toi ki onora estemal goriba. Toi abar or dece, or mazé ki asé, Arkan sentence mazé, oh, sorry, verb ehón diya zaibo. Ere verb asé. Toi verb óilde ze hono kessú hamoré hoó de verb. Hondilla gori hoó sai. Toi inore ehón use goijjum, hondilla estemal goijjum, ehón onorare samne de hín loi, hín loi ere, verb loi ere hoiyum. Toi you are. You are eating food. Tui hána hoódde. Toi ki goródde? Hána hoódde. Hána hoódde de yián ki óibo? Yián verb óibo. Ki goródde? Hána hoódde. Yián verb óibo. Toi onorare subject, verb, object yián óiye ar bar ma diya zaibo. Te ere ki aiccé? Goródde ki? Hoódde, hána hoódde. Ar ki óibo? Arekkán, they are, onora hoi diba, ar ibá óilde, yiánor mazé ekkán beci ki asé, ekkán important, ekkán zoruri hotá, ki hondilla buli hoilé. English hotáttu you hoilé, tuñí ezonoré hoó, abar you hoilé, beci maincóre hoó, añárattú endilla no. Tui, tuáñra héndilla, no hoiné? Tui, íba yó English ottu you hoibo. Tuáñra híba English ottu you use goríbo. Toi, onora in sentence dekíle buzí faribá. Toi, ehón, ibár mazé, osó zodi ibár mazé manúic zodi uggwá zodi uggwá lof faile, manúic zodi uggwá óile, tuáñttu zodi are leká foribó, you are leká foribó. Toi, ibár mazé manúic beci zodi óile, ibár mazé you are leká foribó. Ibá to forók nai. Toi they are playing with student. Toi tará foróinda fuaindór loi kélar, foróinda fuaindór loi kélar baade híyan ki gorédde? Kélar de. Kélar de híyanore ki óibo? Verb óibo. Gorédde híyan ki óibo? Gorédde híyanore verb óibo. Toi onora verb kissú diyum. Toi onora hoilé beci di word hoilé híyan ere zururi laibo tola dilam, onora mone rakkíba no hoibo. Iye yó hodún diya zar. Toi ehón diya zar di verb, hondilla hondilla verb diya zar hoilé. Saiyó. Have asé, iín beggún verb zedún diye ehón, iín verb óibo. Offer, offer óile kissú ekkán don. Start, start óile start gorón. Stop, stop óile kiya gorón, stop gorón eri kiya gorón. Use, estemal gorón. Wait, intezar gorón. Want, lagon. Toi ar ki óibo? Prepare, prepare nalon. Toi dare, dare hoilé ki? Ar hoto mane hobordar, hobordar. Sáhos, sáhos. Toi decide, fásala, fésala hoó de añára. Toi ask, fusár gorón. Modot. Am hoilé modot. Am. Toi fear hoilé cóñlon. Ar ki forget, búli zongói. Love, muhabbot goron dilla, love hoilé añára dundilla hoói diyé. Love hoilé muhabbot, ador, ador hoilé. Toi ar ki word hoilé get, ze hono kessú gán fon, happen, kessú gán on, ze hono kessú gán on, yián ore hoóde happen. Toi like hoilé fosón goron. Bout dóilla asé. Toi hungry, hungry hoilé búk. Say hoilé hoón. Toi remember hoilé yad goron. Swear. Swear hoilé soón goron, soón goron. Toi arekkán ki hoilé? Hope hoilé acá. Acá goron. Toi arekkán ki? Begin hoilé start goron. Appear. Appear hoilé añára hoódde házir. Híndilla. Toi arekkán hoilé agree. Agree hoilé razi on. Toi inor beggúlin ba, inor beggúlin ham goré de, goré de ham. Acá gorí onora buzí faijjó. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.